orang Bali nika gumi yang paling luung, luung saja. Taksuné sing ada ngalang. Bali koné gumi paling indah, indah saja, sing ada nyidang asorang. Kéwala iraga dadi nak Bali, pang sing nawang ané madan lepas beneh, pang seken ngisi taksun Baliné kénkén. Ka pura, ka pura bareng-bareng. Jani spiritual rajin ka pura gaya gedé-gedé, kéwala mayegan tiap hari. Soléh-soléh to. Oleh tiang ngelah kurenan, kurenan apa contoh? Kurenan yang asal bodalan di pura, bodalan jam 4 sore, mapayas uling jam 6 semengan. Baru bangun mapayas, dulu, kija mak, ngerejang. Jamané rejang renteng, lebih penting rejang renteng daripada pemodalan. Kadung ngelamat sulinggih jak jero mangku, yang penting rejang renteng eksis uling selidang. Dua musim, kurenan tiang itu. Wih. Pang enem bolak-balik di méja rias di Bundang Pajingan, tetep potongan seorang landung gitu. Foto, Pak, foto, Pak. Cekrek, gitu. Mokoh. Awak bo mula mokoh to. Coba, coba, coba. Pilih coba. Cekrek. Gendut. Joh, joh. Di samping lemari ngoyong, mua gén édéngan, di samping lemariné ngoyong, dia bungut dia ngenah, putut cekrek. Ané marep keren.